rapida, veloce. Incidente sul lavoro, muore questo Francesco Rossi, un nome comune, muore questo Francesco Rossi, insomma, ta ta ta, e uno dice, il titolare dice: "Sì, ma no, cumò fruts, chel ca al è apene sposât, veve une biele frute, une biele zovine sposade, cumò cui va a visâ chê frute ca, che al è muart?" Bisugne vê tat, un ninin di, che si dîs, un ninin di inteligence, parcè che sì, clame Franco, che al è bravissimo, no? Clame Franco, che al era so colega, ringraciamint, che al va di lui, che al cognosseve le femine. Franco, sarès di lâ a visâ, voi là staie, e staie in vie Poscolle. No vie Podgore, vie Poscolle. Via Podgora c'è il cavallo e basta. In via Poscolle, arriva lì, vede qua, vede il condominio lì, va lì, preme, vede Rossi, Rossi preme, apre il balcone, viene fuori questa ragazza, questa giovane moglie, dice: "Sì, mi dica, vedova Rossi?" "No, no, come vedova? Scometino!"